Plataforma Nasionál BESI Timor-Leste husu governu atu aloka Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025, mínimu por volta 1,3% ba setór bee moos, saneamentu no ijiene. Tanba alokasaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024 nian la natoon ba setór bee moos no saneamentu nian. Preokupasaun hirak-ne'e hato'o husi Plataforma Nasionál BESI Timor-Leste ba jornalista sira, liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha Asosiasaun HAK, kuarta-feira ne'e. Tuir observasaun Plataforma Nasionál BESI Timor-Leste katak, alokasaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024, ne'ebé aloka ba setór bee no saneamentu, kontinua la sufisiente, por volta 1,3% de'it. No orsamentu ba munisípiu sira, kategoria kapitál dezenvolvimentu no kapitál menór la iha, iha de'it orsamentu ba saláriu vensimentu, no mós bens servisu, inklui orsamentu ba servisu munisipál água. Maibé alokasaun orsamentu espesífiku ba operasaun manutensaun ba bee no saneamentu kontinua la iha. Governu presiza investe ba setór bee moos, saneamentu no ijiene, liuhusi Orsamentu Jerál 2025, mínimu 1,3, hodi materializa programa nonu governu nian, investimentu ba asesu bee moos no saneamentu báziku labele adia tan. Polítika nonu governu nian ne'ebé konsidera setór bee no saneamentu nu'udar setór vitál ba programa tinan lima nian, ne'ebé sita ona iha programa governu nian 3.3 hatete, investimentu ba asesu bee moos no saneamentu báziku labele adia ka dada tan. La iha infraestrutura ida-ne'e maka sei afeta ba saúde públiku ka hada'et moras, mate no dezenvolvimentu la di'ak ba labarik sira. Aspetu investimentu orsamentu. Observa katak alokasaun Orsamentu Jerál do Estadu iha tinan 2024 ne'ebé aloka ba setór bee, saneamentu no ijiene, kontinua la natoon ba setór bee no saneamentu, por volta 1.3% de'it husi totál Orsamentu Jerál do Estadu 2024 nian. Orsamentu ba munisípiu sira la iha orsamentu ba kategoria kapitál dezenvolvimentu no kapitál menór. Só iha de'it maka orsamentu ba saláriu no vensimentu, no ba bens no servisus, inklui orsamentu ba Servisu Munisipál Água e Saneamentu e Ambiente, ka SMASA, kontinua la iha alokasaun orsamentu espesífiku ba operasaun no manutensaun ba bee no saneamentu. Ezemplu, orsamentu operasaun manutensaun ba iha SMASA munisípiu Viqueque ho montante 10 mil. SMASA munisípiu Bobonaro iha de'it orsamentu montante 3 mil. Atu hadi'a sistema ki'ik sira, inklui halo operasaun no manutensaun ba sistema sira iha área rurál. Iha alokasaun Orsamentu Jerál do Estadu, governu seidauk prioritiza hodi aloka orsamentu ba garante rekursu bee, hodi bele fornese bee ba komunidade sira iha tempu bailoro. Liuliu oinsá atu bele reforsa polítika konservasaun bee no rai, inklui mós polítika ba halo konstrusaun barrajen iha territóriu laran, hodi bele prezerva udan-been bazeia ba Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál ne'ebé trasa ona. Aleinde ne'e, husu mós ba na'i-ulun sira iha Parlamentu Nasionál tenke halo diskusaun kle'an ho governante sira, oinsá mak bele prioritiza problema povu nian, liuliu problema asesu ba bee moos iha área remota sira. Husu atu halo diskusaun di'ak ho governu, liuliu oinsá bele investe ba setór bee no saneamentu, bee, saneamentu no ijiene, liuhusi Orsamentu Jerál do Estadu, OJE 2025, mínimu por volta 3%, hodi materializa programa nonu governu nian, ne'ebé sita iha 3.3 ohin. Segundu, husu mós katak atu garante sustentabilidade fornesimentu bee moos ba komunidade sira, liuliu iha área rurál, mak presiza iha alokasaun Orsamentu Jerál do Estadu ba munisípiu sira, liuliu alokasaun orsamentu kategoria ba operasaun no manutensaun ne'ebé adekuadu, inklui ba Servisu Munisipál Água, Saneamentu no Ambiente, ka SMASA, presiza iha aumentu pesoál funsionáriu postu administrativu, ka FPA, atu bele apoia no monitoriza sistema sira, inklui reforsa grupu maneja fasilidade, ka GMF, iha sistema sira área rurál nian. Terseiru, husu mós ba governu atu nafatin prioritiza iha alokasaun Orsamentu Jerál do Estadu 2025 nian ba atividade konservasaun rekursu bee, liuliu iha bee-ulun sira, nune'e bele salva udan-been infiltra ba rai-laran, hodi fornese bee ba bee-matan sira iha territóriu tomak. Inklui hahú investe ba konstrusaun barrajen iha territóriu laran, atu bele prezerva no sai hanesan armazenamentu ba udan-been, hodi bele garante fornesimentu bee ne'ebé sustentável ba komunidade, inklui mós fornese ba setór agrikultura, no mós atu nune'e bele hamenus risku afetasaun ba mudansa klimátika iha Timor-Leste. Hanoin ikusliu atu remata, kontinua husu ba na'in no loos sira deputadu Parlamentu, iha Parlamentu Nasionál, kontinua halo diskusaun kle'an ho ita-nia governante sira, para oinsá bele prioritiza problema komunidade nian, problema povu nian, liuliu problema asesu ba bee iha área remota sira. Enkuantu Vise-Diretór Asosiasaun HAK, António de Lima hateten, na'i-ulun sira labele ko'alia retórika de'it, maibé tenke tau iha prátika, liuliu iha setór bee moos no saneamentu ba povu sira. Tinan-tinan, alokasaun orsamentu ne'e ki'ik tebes, i nesesidade populasaun, povu Timor, maioria liuliu sira ne'ebé hela iha área rurais, sira susar tebes asesu ba bee moos, tanba ne'e maka ko'alia de'it dehan prioridade ba povu, hamosu projetu boot sira, maibé iha projetu konstrusaun barak loloos la nesesáriu, maibé tau uluk osan, maibé asuntu bee moos ne'e alokasaun orsamentu ki'ik tebes, tanba ne'e maka ita nafatin karik la to'o 3%, husi BESI, parseiru sira-nia apoiu, ita kontinua ezije ba governu, ba deputadu sira, atu tau matan ba asuntu ida-ne'e. Portantu, Timor-Leste mós sai hanesan nasaun vulneravel ida ba impaktu husi mudansa klimátika, no tuir dadus ne'ebé iha, nivel kiak kontinua aumenta ba 41.8% populasaun nasionál moris iha liña kiak nia okos, ho númeru dahuluk iha Sudeste Aziátiku. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.